Гьуьрметлу юлдашар, ингье са йис идалай вилик чаз малум хьайи и цӀийи жуьредин коронавирус лугьудай начагъвили чи инсанар гьелекзава. Исятда ингье йис я, адахъ галаз женг чӀугваз дарманарни акъуднава. Санлай чи вири дуьньяда хьиз чи уьлкведани, чи республикадани ва чи райондани абурун вилик пад кьунин патахъай вакцинация, яни сагъарун патал язвай раб я, гьа кӀвалах кьиле физ са хейлин вахт я. Гьа са вахтунда ятӀани республикадин бязи районриз килигайла, викӀегьвал авач. Лап зайифдиз физ лугьуз кӀвалах и Дагъустандин территорияда. Исятда зи суьгьбет чи райондин гзаф ихьтин общественный крара, гьакӀ гьукуматдин къуллугърал кӀвалахар авунвай, алай вахтунда лайихлу пенсияда авай чи Ягъибег дяде я. Ягъибег Рамазанович, квез салам алейк. Алейкум салам. Чаз малум хьайивал, и больницадин идарада куьне йикъара раб яна лугьузва и вакцинациядин. Куь гьал гьикӀ ава, квез гьихьтин гьиссер ава исятда? Эхь, за дугъриданни са кьуд къан вилик сад лагьай раб янва, вучиз лагьайтӀа и куьне лагьайвал и тӀегъуьнди вири дуьнья кьунва. Гьадаз против ам акъудун патахъай, и вакцинация акъудун патахъай чи Россиядин чи гьукумат виридалай вилик жергейра хьана, акъуднава гьадаз акси раб акъуднава. Гьа раб ягъун паталди зун фейиди я, жуван здоровьедикай фикир кьуна, чун и ада авайди, и 75 йисалай алатнавайбур группа рискада авайди я, зун ветеран я куьне лагьайвалди. Зани фена добровольно зи хушуналди, за фена сад лагьай раб янавайди кьуд къан вилик. Вучиз лагьайтӀа, им за янавайди зи сагъламвал паталди, зун уверен я гьадакай куьмек жезвайди. За виридаз призывать ийизва чи районэгьлийриз. За ингье раб яна, кьуд югъ алатнавани, са хабарни авай туш. Са хабарни авай туш, кьвед лагьай рабни за ядайди я, 19 лагьай мартдиз къалурнавайди я. Ида гарантия гузва и вакцинади кьве йисан къене са уьзуьрни ихьтин, са ихьтин амани акатдач лагьана. ГьакӀ и вахтунда за зун хъсан чувствовать ийизвай хьи, заз са побочный действияр тахьай хьи, за и гьуьрметлу районэгьлийризни лугьузва, гьуьрметлу районэгьлияр, особенно яш хьанвай инсанар, жегьилар, куьнени активно кваз иштирак ая. Квез хийирдилай гъейри са зарарни гьадакай жедай туш, квез, если куь хизан сагъ-саламатдиз, куь беден сагъламвилиз амукьна кӀанзаватӀа, за эвер гузва квез, куьнени залай пример къачуна гьа вакцина я лагьана, раб я лагьана. Баркалла.